dog? Baby Dan. Hmm. Mommy. Oh, tapos, sino pa? Daddy. Tapos, sino? Yung bata? Baby Dan. Hmm. Baby. Tapos, ano pa yung mga yan? Baby. Meow meow. Yum, yum. Oh, baby Dan. Dandan ah. Dandan ah, bebe. Ilagay mo dito. Yan. One, two, three. Oh, Oh, si baby Dan. Brum brum. Brum brum. Uh-oh. Yung clowns, oh. Oh, sino yung mga yan? Maraming tao. Baby Dan. Oh, tapos, sino pa? Mama. Sino to? Nenong. Ninang. Alam niya. Tignan ko nga, sino pa yung kilala mo dyan? Oh, yun, oh. Kilala mo to? No. Si yan, oh. Yan, kilala mo. No. No. Yan, yung malaking mukha ito. Hindi mo kilala yan? Baby Dan. Meow meow. Doon na tayo sa loob. Mainit dito. No. Umuwi na si Jinjin. Bukas ulit babalik.